Mi pensas que el público debe esforzarse que yo iré a la unua. Es así un poco más fuerte. Aunque no atendo a ti, aquí es just en YouTube. Yes, cara público, no es que estés aquí. Do bon volo, voy a donar rápido. Ni ne havas multe da tempo. Ebe unu el li jam mortis. Do bon volo, helpu nin. Scribu komenton ĉi tie, ŝatu tiun ĉi videon. Kiel vi pensas? Bonu de Jo Esperanto. Like, subscribe. Sekvu Tejo Esperanto en kaj TikTok, Tejo Esperanto, kaj Instagram, Tejo Esperanto, kaj YouTube, Tejo Esperanto. Kundividu kun ĉiuj viaj amikoj. Kaj retpaĝo teo.org. Ne forgesu Tejo Esperanto. Ne forgesu pagi membrokotizon Tejo. Iĝu volontulo de Tejo en Roterdamo. Oh, ankaŭ tiu. Iĝu do bona membro. Respektu la venontan muzikalon. Ĉiu en Ellen. Ĉu mi rajtas halti? Okay. Saluton, carai. Hodiaŭ ni havas tre frenezan tagon, ĉar ni iras al Tuluzo kaj ni volas viziti multajn vilaĝojn survoje. Nun ni estas sur la Rono rivero. Ni havas du vilaĝojn ĉi tie, Tournon-sur-Rhône tie kaj tie ni havas Tain-l'Ermitage. Ni visitis ilin kaj ni pensas estas tre belaj vilaĝojn kaj poste ni iros al Avignon, poste ankaŭ al Nimo kaj finfine al Narbono. Poste Narbono ni alvenos al Tuluzo. Do jes, ni havas tre frenezan tagon, ni vizitos multajn lokojn kaj ni certe montros al vin. Articolo 1. Ciui homoi estas denaske liberai kai egalai lau digno kai raitoi. Ne forgesu, vi hodiaŭ devas atingi Tuluzon, ok? Jes, jes, mi aliros la hotelon, ne zorgu. Mi ne fios min. Mi ne pagos se vi devas resti ĉi tie alian nokton. Ne zorgu, ĝis ĝis. Estas la sepa tago de vojaĝkonkurso. Preskaŭ ĉiuj teamoj jam eliris la gastejon kaj nun survojas al Tuluzo. La ceteraj ankoraŭ restas en la ĉambro, dormante aŭ komplotante kontraŭ Jordi kaj Jaime. Do nun ni foriras la hotelo. La hotelo. Kaj ni prenas la rubejon. Tiu ĉi kun glaso certe estas de la bjarknaboj. Do post tiom hasta eliro el la hotelo en Liono ni nun sidas en trajno, kiu portos nin al Avignon, kaj poste de tie ni ekŝanĝos ankoraŭ du fojojn por alveni en Tuluzo. Do fakte jam bjarnaboj kutime lacas pro noktaj aferoj, ni povus lasi tiel tion, sed jam kun la emo do viziti unue Avignon, poste Narbono kaj fine alveni al Tuluzo. Ni renkontis, Alekson. Yes, fakte, sed mi iras per buso do. A mi ne povos spedveturi kun vi bedaŭrinde. Sed bone, vi estas en la perfekta loko por perveturi, jes. Bone, dankon. Kaj mi deziras al vi multan sukceson en la kuirado. Dankon. Dankon ankaŭ pro Jero, la vizitado. Estis fakte plezuro havi ĉiujn vi en mia urbo, montri la longan promenadon, la ŝparojn, ĉio. Jes. Do ne prerevenu al Liono, kiamajn vi volas, tiu estas mesaĝo, estas por ĉiuj esperantistoj de la mondo. Sukceson, ĝis! Ĝis, Aleksa. Nun ni estas irante al la kastelo de Tournon, kiu estas mes de poca. Do nun ni supreniros kaj ni devas marŝi plurajn ŝtuparojn. Ek. Fine oni devis pagi por la kastelo, do fine ni ne iros al la kastelo, ĉar ni ne volas pagi pli. Ni volas spari moron. Esperanto senpage. Esperanto senpage. Ne forgesu. Se Esperanto estas paga, ne estas Esperanto. Fakte. Se vi rigardas atente, vi povos rimarki ke io mankas ĉe la maldekstra pojno de Jordi. Kaj kiel diras la diraĵo, la tempo estas oro. Vidu, kio mi havas. Ne la horloĝon de Jordi. Tute ne. Oh, jes, ĉar kiel Jordi, mi fakte trovis mian horloĝon. Do, mi scias kion mi volas doni al li. Ni ne faros tion afero senpage, ne la tuta mia. Do, ay, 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 qué mal por la p. Vamos a ruleto.
Ne faru. Yes, belege. Do saluton caraj, jen la beluloj kaj la gajnontoj, kaj ni foriras la hotelon nun. Estas la 10:34, do denove ni estas la lastaj, sed eĉ en Biblio estas skribita, ke la lastaj estas la mallastaj. Do finfine ni vidos. Ĝis vi. Adi. Kion vi antaŭ ĝojas pli? Kion vi plej antaŭ ĝojas? Kion vi antaŭ ĝojas? Tio, ja, dobra. Kion vi antaŭĝojas? Ĉio. Ĉion vi ne povas. Ne. Ĉion ne. Eble dormu kun mi. Klaĉo. Jen mia klaĉo. Mi vidos baldaŭ. Mi povintus tiri tion ĉi trajnon. La ŝoforo forlasis sian lokon. Ni estas en Aviñono. Kai Jaime. Tuxu la plankon, tuxu la plankon. Oh, Aviñono. Tuxu. Aviñon. Ni estas Aviñon. Kvinte amoj samtempe alvenis al Aviñono. Ili ĉiuj estas tre ekscititaj, sed kompreneble ne tiom kiel bela abelo, kiu apenas povas sin regi pro la ĝojo. Aviñon vil papal. Ni renkontiĝis kun la Vierknaboj en Aviñono. Diru ion, David. Ion. Pro praktikaj kialoj, la sorĉa sorto decidis dividiĝi. Kaj dum la resto de la tago, Gentel ne aperos plu. Bon vojaĝo, Gentel. Nun la teamo dividiĝas. Estas jam tagmezo. La ruĝa teamo, Fajremo kaj la violaj kateidoj devas atendi 2 horojn ĝis la sekva trajno. Do ili iros al próximo parco por atendi kai takmanji. En Colombo en... Saluton. Ni estas en la parco. Kai ni estas con multa da Colomboi. Ni jus manĝis la sandviĉojn donitaj de la organizantoj. Kai ŝajne ankaŭ la Colomboi pensas ke ĝi estas bongusta. Yes. Kai kio pri la ponto? La Colomboi. Venu, Colombo. Venu. Venu, Colombo. Venu. Mi bezonas paroli kun vi. Dumtempe, Jojo kaj la Bierknaboj kune vizitas Aviñonon. Mi ne scias kiom multe YouTube ŝatas tion, sed ni estas ĉi tie en la parko, ni ĵus manĝis. Kai estas tiu belega pugo antaŭ ni. La manĝo estas eĉ pli bongusta kun tiu ĉi pejzaĝo. Exakte. Bone. Benji, uzu tion saĝe. La defio de la tago estas reverki la tekston de la komenca kanto de la muzikalo Petveturaj Aventuroj. Respecti la base in regulo in pri prosodio, estas ne devige. En la ponto... Espérate. Joder. Sur la ponto de Aviñono, oni danzos, mi volas danzi pli. En la rivero rono, ni nanjos. Ni tu in anjos. Ni, vale. Mi ne volas droni tie, mi ne volas droni tie. Manginta la sandvicion preparitan de la organizantoi, ancora un malsata mangirdito, lo podas havigi al si y omplida mangiajo. Mi havas sugeston, tiu ne havas kruron. Yes, estas tro facila. Bone, bone, bone. Sed kiu estas via strategio? Ču vi povas iomete klarigi al mi? Yes, mi fakte nun estas liboniganta mian strategion, ĉar... Mi estas pensanta kiel kapti la kolomboj plej bone, do mia ideo estas... Ne, vere, mi simple volas kapti ĝin kaj poste doni al Severio kaj ke ŝi... Se Carlos donas al vi malmulte da manĝaĵoj, ne prendu tion, Carlos. Estas Francio. Kion tio signifas? Nur estas Francio. Estas Francio. Yes. Kaj ŝajne
fajro tute prifajfas pri ni, ĉar ŝi volas trinki kafon. Iru trinki kafon. Ni nun iras al Nims. Entute, Mangirdito sukcesis kapti nul kolomboin. Se la cielo falus alatero, birdo captado estus facilafero. Fairo mendis cafon cum glacio, cae Emerson severe abomenis, cae condamnis tion. Cis posta! Saluton, ni estas en Nims, en Francio. Nimo, eso. Bone, tu se la planco. Bone, alia urbo visitita. Post la cafumado, venis la tempo preni la trainon ironta al Narbono. En la stacidomo, la bierknaboj faris du sinsekvajn interŝanĝojn. Okay. Thank you. Thank you very much. It's funny. Yeah. Jen la belega stacidomo de Avignon, kaj nun David tuŝos la plankon. Belege. Wow. Berger, Codonio, Brunel, Bonne. Kion fare en Francio? Do Francio multe temas pri amo kaj mi memoris unu filmon kiu nomiĝas Unu viro kaj unu virino kaj fakte en tiu ĉi filmo vojaĝo per aŭto estas granda temo kaj la filmo havas agrablegan muzikon do mi elektis unu kanton de tiu ĉi filmo por organizantoj aŭskulti dum sia vojaĝo. Kiel vi faris tion kun la mikrofono? Neniu aŭdas vin. Ĉar mi pensas, ke vi ne plu registras. Mi registras. Bone. Bedaŭrinde al Benĝi. Saluton! Saluton! Mi estas en Nimo! 3-3-3, bela urbo! Kun multaj romanaj construyajoy se desgraciadamente como ha sido eso malbonsanche ni ne havas tempon do ni devas vidi tion tre rapide kai hasti a la stacidomo ole ĉu jam registras a kai ošne kai Carlos kai Legolas Ni dankegas al vi ĉiuj tri, sen prizorgo kaj brakumoj, kisoj sur kap, ne travivus ni sen vi, ne travivus ni sen vi. Do ni ĵus venis por ŝarĝi nian aŭton, estis tria aŭ kvara ŝarĝo de la tago. Ŝajnas, ke estis ia accidento o ia tia kai nun simple ne plu eblas eliri de ĉi tie kai ĉi tie ne vidas Carlos ke kutime amikumante kio okazas do jen la daŭripoveco de veturiaŭte estas ege longa vico ni atendas jam longe tiu ĉi ege varmega vetero kai mi iris kontroli kai ŝajne estas plorico kontrolante en rotondo ŝajnas kvazaŭ ke ili kontrolas ĉerĉas homon aŭ io tie kai ni ĉiuj atendas kai mortas kai dume mi vidis homo en kiu estas serĉante pedveturas do mi ne scias ĉu ni trovu la spacon ĉar ĉi ne havas spacon por du homoj sed eble iu jam prenos ilin antaŭ ni atingos la lokon do ni vidos ni estas en momento tre malagrabla mi diras estas domaĝe kiam ni perdas tian manon mi kaj ĉiuj ni fakte devas diri adio al bela velo. La viola kateido provos interŝanĝi ĝin. Eble estas la lasta fojo kiam ni vidos bela velo. Say something. Thank you. Kiu vi aŭdas? Oh, estas Skype baldaŭ de la pasintjara muzikalo June kaj Kune, mia plej ŝatata kanto en la mondo. Mi ankaŭ rekomendas al vi
la alian iomete malpli bonan version kiun vi povas aŭskulti en Spotify Call Me Maybe. Saluton, ni estas en Nimo kaj ni sentos nun la poskarto al la volontula domo. Vidu. Kaj en tiel ni havos unu poento. Ole. Marita. Pasis aliaj 10 minutoj kaj ni iom antaŭeniris. Sed estas ege varma kaj ni elspezas ĉi tie tro da tempo ol mi devu. Estas 30 gradoj ĉi tie. Estas terura. Jen nia rapideco kaj jen la temperaturo kaj jen la vico. La konkludo ke ni tute ne rekomendas aŭtojn. Jes. Do ili serĉas infanon? Ĉar ŝian infanon malaperis, do ili kontrolas vin ĉiujn. Kaj ni estas multe, ĉar estas ĉi tie, estas tie, estas tie, de la alia flanko estas pli. Do jes. Ni estas en Narbon. Tuŝu la teron. Mangirdas disvastigas Esperanton. Per glaciaĵoj. Ni aĉetas glaciaĵoj kaj ni glaciaĵojn kaj ni glaciaĵumos. Ĉu vi scias kiam en anime ĉiam estas unu epizodo kiam estas la plaĝo tago do ĉu nun estas la plaĝo taga epizodo? Ŝajnas ke Kiu kanto vi aŭdas? Ho, mi feliĉas ke vi demandas. Mi aŭskultas nun jam ne plu estas Smog de Eterna Rima, ĉar aŭskultu min kaculi jam ne plu estas Smog, jam ne plu estas Smog. Sole esprimoj kun la frekvenco pli ol 1 gigahertz. Eterna Rima kaj IOX. Ni jam estas en Narbono kaj ni tuŝos nun la plankon memorante aŭ ŝirine. Oh, jen. Alia urbo visitita. Do kun jentel ni decidis ke ni dividu la teamon, ĉar ŝi povas vojaĝi per trajno kun la interaj bileton kaj mi ne povas, do mi elektis iri buse ĝis Tuluzo. Ĝis nun la buso malrapidiĝis en la trafiko, en la autotrafiko. Do nun mi estas ĉe la stacidomo de Montélimar. Do mi povas tuŝi la plankon. ¿A dónde vamos? Vamos a la playa. Pienso que vamos a la playa, ¿no? Vamos, vamos. Saluton, caray. Ni estas nun en Narbono, que estas tre bela urbo, montru ilin. Kai nun ni estas marchante sur la Via Domitia, kiu estas tre malnovega vojo farita de romaj romanoj. Kai jes, estas tre malnova kaj tre interesanta, sed ankaŭ tre bone conservita. Y nun estas kun Mael, kiu ĵus lernis pri Esperanto kaj ŝajnas tre interesita pri la lingvo. Mael volis diri ion al ni. Qu'est-ce que tu veux nous dire? Saluton! Saluton! Esperanto, c'est lingvo. Dankon, Mael! J'ai raté mon début. Mi estas en paĉo. Multe da suno, mi eĉ ne povas rigardi. Yes. Kaj ni estas plej amaj. Saluton, karaj. Do hodiaŭa defio estas tiu ĉi: rekreu kanton de petveturaj aventuroj. Kaj ni rekreis ĝin, ni kantis ĝin en trajno kaj ĝi estas pri niaj karaj organizantoj de tiu ĉi vojaĝkonkurso. Sed la originala canto, kiu ni devis recrei, estas ancora recreajo de Echelia canto. E estas tiu ci. Milo saule, milo liatu irgeles, veas man ju miliona parnes,
šokia iškeliauja paukščiai juokės ruduo. Nebegrįšiu niekad namo, nebegrįšiu niekad namo. Dojen eč alia voyage canto. Gis. La organiza te amo, sukcesis eliri el la ŝtopiĝo kaj sindone veturigis du homojn. Patron kaj filon. Simpla faras videon, ke poste ni haŭtos kaj. Yes. Very good. Ale. Profe, miro. Be. Sei si, ok. Merci. Very good. La voyaĝo daŭras. Unue ni eliris malfrue, ĉar la homoj prokrastis eliri la litojn kaj ni devis purigi por ĉiuj kaj ni havis tiun lokon kie ni devis halti, ĉar oni kontrolis la infanojn kaj ni prenis aliajn homojn kun infano. Yes. La ambaŭ poŝtelefonoj diris: mi ne povas plu vidi vin, ĉar estas tro varma. Tio okazis, ni iris en mapo. Kaj nun? Kaj nun ni daŭre denove estas ŝarĝante la aŭton jam eble centfoje dum hodiaŭ. Kaj ni havas tabloludon. Yes. Kaj komputilon. Donacon de homo kiu espereble lernos Esperanton baldaŭ. Kaj ni iros al la benzinejo por peti glatskubojn. Jes, kaj ni devas atendi ege longe, ĉar estas tiom varma ke la ŝarĝado de la baterio bezonas aldonan tempon. Jes. Ege bonege. Yeah. Esperanto sinlime. Yes. Ĉi tiu tute malnecesa plaĝo epizodo estis pensita kun la nura celo, ke niaj karaj bierknaboj aperu en bankostumoj. Ĉu vi bone iras tie? Ŝiŝ. Tio signifas ne. Ŝiŝkas. Mi kredas ke mi neniam drinkis antaŭe iu biero tiom varma kiel tiu ĉi. No, estas la unua fojo por ĉiu afero en la vivo. Mi antaŭ ĝojas. Mi ŝatas tian nederlandan havaĵon. Ĉu ne? Pri kiu temis tiu nova do fek. Dauri po kia gioio mi vi ni mondon ŝanĝas per ni la vojaĝat tute ne temas tie ĉi pri amuziĝ ne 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 agas ni po tuta homa je via sano dauri po veco. Post du trainoi, la beluloi kaj la gajnontoj alvenis al Narbono, kie ili nun manĝas, ripozas kaj atendas la lastan trajnon, laŭplane alvenonta al Tuluzo je la 12:00. Estas nur botelo de biero kaj estas oranĝa suko en la oranĝa suko. Bone, grava informo por ĉiuj kiuj partoprenas en la vojaĝkurso. Bonvolu ne skribi tiom multe da stultaĵoj en la grupo, ĉar poste estas grava informo kaj Carlos skribas ke mi pura grupo homo mi pura grupo. Yes, kaj poste mi jam kapoj. Ne. Bonvolu silenti tio. Yes. Yes, kaj. Vamos a la playa. Bone. La plaĝo tago daŭrigas. Kion ni faros nun? Iras kapti la buson. Al Tuluzo. Jo, bedaŭrinde ne havas plaĝon. Yes. Ni eble restu tie ĉi. Ni informos la organizantojn, ke ni ne aperos nek hodiaŭ nek morgaŭ. Kajnas bone, ni nek tiu al Barcelono, kie denove estas plaĝo. Kontraŭ ĉiuj prognozoj, Jojo alvenis mallaste al Tuluzo. Bedaŭrinde, ili ne gajnas poentojn por tio. Mi ne scias, ĉu nun ni estas en la stacidomo aŭ en diskejo. Wow, wow, wow. Ew, yeah, man. Oh, yeah. Salut.
Do, de nuevo alvenos la buso. Yo eĉ ne haltas. Rigardu. Li eĉ ne haltis. Do, dankon Macron. Estas via kulpo. Kion pensas vi? Ĉu estas la kulpo de Macron? Poste estas. Aŭ eble de Obama? Nia buso. Oh. Jen venas nia buso. Io mantaue, antau vidinte che la bus shoforisto povus malpermesi a Lili eniri ciui cune, la teamoi pridiscutis cion fari cae preparigis por ciui eventualajo. Pagas en la venonta buso se de novo esas tro plena. Mi devas electi cui raitas voyagi cae cui ne raitas voyagi. No, cui ni electu? Ni ludu. Ni ludu? Bonege, bonege. Pier Knaboi contra la Ruggia Teamo. È la tria, la tria. Bonege, do la ruggia te amo venkas. Vi voyagios. Vi voyagios. Violo te idoi contra o fairemo. 1, 2, 3. Bonege, mi restos kune, june kaj kune. Do, vier kravoj, mi pensis vi jam povas komenci petveturi. Tute senkiale, ili komencis flue diskuti en la franca. Je ne parle français. Omelette kun fromage. Omelette fromage. Qu'est-ce que tu dis? Baguette. Paris. Croissant. Merci. De l'amour. Oui. Gérard Depardieu. Jeanne d'Arc. Baguette. Mi ve, se ni forgesis fakte. Vino, vino. Edmante estas franca. Ai, ne? Ah, yes. Yes, Edmante estas franca, ne estas problemo. Se ne regrette rien. Tranchu Benji, tranchu Tranchu. Tranchu Benji, tranchu, tranchu Benji. Edmante. Io te amo. Io me regrette. Ci vedrai stai? Oh, che un pazzo! Pallie, oblie, je ne peux du passé. Avec mes souvenirs, j'ai allumé le feu. Mes chagrins y plaisent, je ne peux plus pour Dieu. Bali les amours, à regret vraiment. Bali pour toujours, je repars à zéro. Oh, regret. Qui dubas que tu es nuestro franco? Mi ne dubas. Je ne regret rien. Kai tiel, Edmante cantis kai moligis la coron de la bus shoforisto, kiu sen hesite permesis al ili ĉiuj eniri kune. Yes. Bona por mi. Ĉia nordo, ni prenos la lastan trajnon, ni atingos Tuluzon antaŭ la deka, nenia problemo laŭ mi. Yes, yes. Ĉia nordo. Ĉia nordo. Saluto. Saluton karaj, ni finfine alvenis al Toulouse kai nun ni veturas al ni apartamento. Yes. Kai ni devis esti io mantaue, char estes problema kun las losilo i charmine si as kiu havas las losilo de ni apartamento. Yes, yes, yes. Do ni devis alveni iom frue por vidi kiu havas las losilo. Ege mal respecte, yes. Sol la problemon kai iom riposi char ni vekiches jodiau ege frue. Y la cesa. Y la cesa. Do. Do, yes. Ni meritas riposi. Mi finfine al Venis. Post la plagiumado, ili iras aĉeti ion por vespermanĝi. Kaj poste iros al la stacidomo por preni la lastan trajnon al Tuluzo. Do, jen ni trovis aĉetejon. Bonŝance ni jam sukcese aĉetis manĝon. Kaj ni tuŝas la teron de Narbonon. Do, se hodiaŭaj
problema en esto suficia. No ni havas novan emojion chitie, kiu diras ke ni ne plu povas tiri, kaj ni devas iri al la aŭtoreparejo. Ni rajtas ankoraŭ daŭrigi, sed kiel eble plej frue ni iru al reparejo. Do, de nove la reguloj de la Orangina Bobaccio. Orangina bonvolu donatu al teo. Ne profitela organizazo, do estas bona por viaj impostoj. Ena kaze. Estas tro multe da vortoj. Tri. Ah, mi amegas vin. Hola honoro vitamin de vas provi. Oh, Severia. Oh. Kiom bona. Belege. Dopo la malfruo de mia buso, mi electis preni trainon en Montpellier. Sed vidu, jam estas 10 minutoj de malfruo. En la stacidomo de Montpellier. Do mi povas tuŝi la plankon. Mi ne scias. Mi ne scias se ĝi kalkulas aŭ se ĝi kalkulas duone aŭ ne kalkulas. Sed tamen. Mia problemo malaperis. Ciao. Buononi. Mi petes ege bele, yes. Che giro so che pone. Di magie salvigis. Yes, che mi faris ascrine. Ah, mi simple estas tro charma. Mi mangias en la traino. Kiel sed mi muroi. Ci vi, povus doni la salsan al manta o al... Jen Fairo Registrante, Min Registrante. Yes. Do tie vividas Carcassone, kai tie vidas nian auton, kai saluto. Kiel vi fartas, non ke vi esias ke ni devas eliri kai ni ne povas. Ege malbone, mi vere volis iri al la kastelo. Imago ni iru al la kastelo por ludi Carcassone en la Carcassone de Castello de Carcassone. Mi mangias en traino, sufiĉe facile. Du, tri, kvar. Ni vojaĝas al Toulouse iel ajn. Mangi sandwicho in idun tutta semai. Cai fine vesper mangis mese de train. Teio pagas mangion porni. Teio pagas mangion porni. Li havas sistema nur por Tesla. Do. Tiu ĉi estas mi ne plu scias kioma halto, ni estas survoja por 10 horoj kaj ni estas en Carcassone. Sed diras ke ne funkcias. Ke diras ke ne funkcias. Do
ore devas trovi alien lokon, sed ni jam estas proksime. Mi pensas, ke du horoj, post du horoj ni jam estos en Tuluzo, kaj la tuta vojaĝo estos dek du horoj. Duolingo. Dači. Vesper manĝo en la trajno ni kuiris ĝin. Vesper manĝi sur la planko ŝatas ni. Ni blokigas enirejon al homoj strangas ni. Sed ili simple filmas nin. Sed ili simple filmas nin. Daŭras horo kaj duono. Do kiun kutime daŭras kiel 30 minutojn. Do ĉu iu spertas pri la elektra aŭtoj? Ne estas fajro, estas nenio, sed bone, ke ne estas fajro. Mi ja vidas kolorojn kaj signojn. Jes, tio estas la problemo. Kaj tio estas kablo. Tio ĉi estas malpureco, vidu. Kaj ne estas ajna skribaĵo, estas nur simboloj, kiujn vi povas interpretigi. Vidu, tio signo estas ruĝa kaj tio estas ruĝo, estas por solvi la ruĝan. La ruĝan, vi devas meti akvon. Se la partoprenantoj de la projekto pensus tiel, ni pensas ke ili de solvus nenion defion. Eble la gajnotoj pensas tiel. Ege kreama solvo, ĉu ne? Saluton, tie ĉi beluloj Adi kaj bonsoir. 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 Vous parlez pas français? No. Bone, do nun ni lernas la melodion de la canto kaj ni audas tiun registron denove. Amuza afero estas ke ili kantas pri tiu ke ni ne travivus sen organizantoj kaj ĝuste nun la organizantoj ne povas travivi mem, ĉar ilia aŭto elŝarĝis, deŝarĝis kaj ili ne havas elekton. Ni havas problemon, estas ke nia aŭto tute rompiĝis. Ne plu ŝarĝeblas, ni ne plu havas elektron. Do, ĉu iu povas venigi trajnon ĉi tie kaj preni nin? Do. Resti sen elektroorganizantoj, auto pli malbona sol la trajn. Petveturu ĉar la nokto venos tuj, aŭ ni sen vi dormos du hodiaŭ. Vespermanĝo malvarmos baldaŭ. Mi nur volis kontroli kiom da baterio estas do pardonu Benĝi. Saluton. Estes tago, daure estas. Estes aventurugo. Jen la dekunu horo. De nia vojaĝo, kiu komencis malfrue pro la dormemuloj. La amuza afero estas, ke ĝis Tuluzo estas malpli ol 100 kilometroj, mi pensas. Mi jam estas preskaŭ tie. Estas amuza, ĉar en kiu ie mi faris la videon, eble en Carcassonne, ke plej verŝajne du horoj kaj ne estos en Tuluzo kaj la unuaj. Jes, ni diris tion al la partoprenantoj, ke ni havas iajn problemojn, do ni ricevis kiel sugeston petveturi. Tui. Por vojaĝi vi ne bezonas aŭton. Ni rekomendas uzi trajnojn, busojn, biciklojn, viaj piedoj, petveturado. Aŭtoj de aliaj homoj, jes. Mi atingis 500 tagojn en Duolingo hodiaŭ. Almenaŭ tie ni havas. Jes, estas de la tago. Saĝaŭ, Ŝirina. Okej, ni havas 69 elcento da baterio. Do ni povas atingi Tuluzon. Plej verŝajne. Do, 100 kilometroj. Okej, ni eku. Jes. Ĝis poste. Esperanto sen lime. Espereble en Tuluzo. Estis vere longega tago.
la nocto falis, kai finfine ciui partoprenantoi alvenis sane kai secure al Toulouse. Venon al Toulouse. Yes, ni finfine alvenis au vi ambau. Post... Dek du horoi, nau minuto. Kai legolas ancora devas voyagi. Ne dormu tien. Estas sufiĉe komforta. Saluton. Saluton. Mi venis en Toulouse. Yay! Mi estis ĉi tie kun la gajnontoj. Kompreneble. Jen la gajnontoj. Kaj mi konduktas nin ege malbone al la domo de Mobo. Kaj ĉu mi volas diri kio estas Mobo? Mikael Boris Mandirola. Oh, okay. Mikael Boris Mandirola. Okay, no, bana. Pro Mikael Boris Mobo. Okay. Kio povas diri por miaj homoj en la alia? Mi povas vidi ion ajn. Mi povas ĉesi filmi, ĉar... Mi povas aŭdi. Ja, bone. Eble Benji povas fari ion... Mandirola. Tio, estas ĉio ĝis nun. Memoru ŝati, komenti kaj kundividi la videon al ĉiuj viaj amikoj. Abonu la kanalon de Tejo Esperanto por pliaj videoj de Esperanto senlime. Manĝu legomojn, trinku akvon kaj ne forgesu la akuzativon. Do nun por Mobo, kara nivele, ni vere volis. Diri dankon al vi. Cioè, mi volas diri dankon. Al nia plej bona amiko en la mondo. Do dankon. Ke ni ĉiam povas dormi tie ĉi. En la lito de Mobo. Multe okazos, multe sukcesos. Do, bonan.